Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mung na gyit hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen mung na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya teng kaw na, 2019 ning October 18 du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Kaja Jam Ai Ra kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. Mungmau Ginwang shiga. Mungmau Ginwang, Namtau Buga, Ma Kaji Komiti ni woi awn let, langai lang na Junior ma ni a Kawdin Shingjawng Gitsup poi hpe, 2019 ning October 14 kaw nna 20 ya laman, Namtau mare mung shawa Kawdin pa hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ndai ginsup poi a yaw shada lam gaw, hkam ja ai ma ni tai na matu, Kawdin ningtawng ai ninghkring law law pru wa na matu, nanghpam lusha hpe ninghkap drug prevention chye ai ma ni tai na matu yaw shada let, ginsup ai re lam Hpungtau Galau Tanggun shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Kutkai Ginwang shiga. Kutkai Ginwang a 16 lang na kasa hpawng hte 11 lang na October 5 Chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning October 14 kaw nna 19 ya laman, Kutkai Buga nawku jawng hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ndai October 5 Chyum sharin hpawng hta, hpung up sari lu ai hte hpungtau dang ai lamang ni, kaga shingjawng lamang ni lawm ai, mung masa n pyaw n ngawn ai rai tim, Chyum sharin hpawng hta marai 700 jan shang lawm ai hte galaw nga ai lam shiga na lu ga ai. Asha Ginwang shiga. Asha Ginwang, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung sara komiti ni woi awn ai, langai lang na hpung sara ni a Chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning October 14 kaw nna 18 ya laman, Banmai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nawku jawng wang, Changmu, Thailand hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sharin sara hte ga baw ni gaw, ngang kang ai buga hpung hte wenyi hta asi si nna nhtoi tai nga ga, Rev. Hpau Yawng Tum Ai, KBC amu madu, dai ni na hpung magam gun, Rev. Lashi Laja, KBC hpung sara hpa-awn, makam masham hte Hkristan sak hkrung lam, Rev. Hpau Yam Lat Awng, BKBC, Jinghpaw Wunpawng sha ni hte nga pra ginru ginsa lam, Sara Zinghang Gam Htun, KBCS, sasana galaw ladat, Rev. Dr. Lazup Dau Hkawng, AKBA ningbaw TKBC, mahkawn sharin, Sara Num Sumlut Ban Seng Ja, WCC ni rai nna, ngang kang ai buga hpung hte wenyi hta asi si nna nhtoi tai nga ga, ngu ai ga baw npu hta, Asha Ginwang na magam gun sara sara num ni, marai 28 tup, angwi apyaw sharin hkam la lu sai lam, Asha Ginwang, muna gyit hkai hpa-awn, Salang Lamung Gumsa Awng shiga jaw ai kaw na matut chye lu ga ai. KBC sut magam dap shiga. KBC sut magam dap kaw na woi awn galaw ai, langai lang na sut ningmu jahpaw sharin hpawng hpe, 2019 ning October 15 kaw na 18 ya laman, KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ga ai. Sut hpaga ga sharin sara hte ga baw ni gaw, Rev. Peter, Economic of Happiness or New Economic, Sara Num Myat Htet Tisa, Political Economy of the State, jahpaw shagu na Chyum laika sharin ai hpe, Sara Num Zinghtung Hkawn San, KBC Hkristan hpaji magam dap hpa-awn ni rai nna, ginwang shagu de na sut hpa-awn ni, sut hpaga hta tatut galaw nga ai hpunau ni marai 85 tup sharin hkam la lu sai lam matut chye lu ga ai. Lawu Ga Ginwang shiga. Lawu Ga Ginwang, Bawde Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung de ai, 25 ning hpring gumhpraw Jubili hte, 25 ning hpring masat gawk nu dingshawn kyu hpyi chyeju shakawn hpawng hpe, 2019 ning October 16, 17 ya laman, Bawde buga hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Na sum maden jat u, Esaia 54, kaji 2 ngu ai ga baw hta, ni nawn ai buga hpung masha hte laksan saw shaga ai hpung masha 400 jan, gumhpraw Jubili poi hta wu wu di di chyeju shakawn lu sai lam, Lawu Ga Ginwang muna gyit hkai hpa-awn, Sara Lahpai Jau Hpa Hkun shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Uru Sengmaw Ginwang shiga. Uru Sengmaw Ginwang, Ramma Komiti kaw nna woi awn let, 20 lang na KBC Ramma nhtoi masat lamang hpe, 2019 ning October 12 ya shani, Namhpyit Htoi San buga hta, laklai ai hku galaw lai wa sai lam, chye lu ga ai. KBC Ramma nhtoi masat laban hta, 2018, 2019 jawng lung shaning, tsang shi awng la lu sai ramma ni hpe, shagrau sha-a ai, tara agyi Chyum laika hti htai hta, nambat lu ai ni hpe, shagrau ai lamang ni galaw la lu ai lam, 2018, 2019 jawng lung ladaw hta, Uru Sengmaw kata na ramma ni, 1D 32, 2D 20, 3D 2, 4D 1, 5D 1, ningtawn gunghtu hte awng la ai lam, KBC ramma nhtoi masat mungga hpe Rev. Dr. Bausa Bawk Naw Hpakan Buga, ginlawm kyu hpyi Rev. Saw Lang Hkawbawm, ginwang amu madu ni woi awn nna, ginwang kata sangshi awng la sai ramma yawng 315 hte ramma ni marai 700 jan angwi apyaw nawku daw jau hpawng de la lu sai lam, Uru Sengmaw ginwang ramma hpa-awn Sara Galau Kyang Bawm shiga jaw ai kaw na matut chye lu ga ai. Puta-u ginwang shiga. Puta-u ginwang ningbaw ningla shalat kawmti kaw nna, woi awn galaw ai Personal Leadership Development Training hpe 2019 ning October 7 kaw nna 12 ya laman, Puta-u mare buga hta galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Sharin shara ni gaw, Rev. Dr. Hkang Da Awng Nan, KBC ningbaw ningla shalat magam dap hpa-awn, Sara Dure Brang Seng yan re ai lam, sharin hpawng hta Puta-u ginra na Lisu COC hte KBC kaw na hpunau ni marai 27 tup angwi apyaw sharin hkam la lu sai lam shiga na lu ga ai. KBC Hkristan hpaji magam dap shiga. KBC Hkristan hpaji magam dap kaw na woi awn galaw ai KBC shingwang kata hpaw tawn ai sasana bawda up ni a sharin bawngban hpawng hpe 2019 ning October 15 kaw na 18 laman, KBC sharin ginra Na Yang hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Bawda up ni a sharin bawngban hpawng a yaw shada ai lam gaw, ap nawng daw jau ai hte lam shagu hta bawng ring galu kaba ai bawda byin tai hkra, sharin achyin woi awn lu ai ni tai na matu yaw shada let galaw ai lam, sharin shara hte ga baw ni gaw, Rev. Dr. Hkalam Samson, Leadership Style, Rev. Gun Htan La Myen, Baptist Belief, Dr. Marip Roi Seng, Importance of Education, Sara Num Ran Bawk Tawng, Management, Sara Num Kaba Gyung Naw, Health and Nutrition Special Talk, Sara Latung Bawng Lup, Awng Dang Ai Bawda Special Talk, Sara Num Ran Nang Shan, Bible Study, Sara Num Marip Bawk Mai, Bible Study ni rai nna, ginwang 13 na sasana bawda up ni marai 51 tup sharin bawngban lu sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi yang ngut sai, KBC Nsen Mungna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.